Joto pal baksa nai tongnai khapangni rangchakni takhuk tei bukhukrok chwng thang khe yapha khorok lai. Tinini o field 14. Belai kheno omo hai khlaiwi chwng bubagrarokni amalobo omo hai khlaiwi kwbangma borokni uansukmung, borokni khakamung, borokni imang jorao borokbo khai kwlangkha. Tripurani Music College belai kwcham college. Chini oro kwbangma chini swrwngjaknai manwirok tongo. Chini sarenda, chini dangdu, omo hai khlaiwi kwbangma manwi chwng sak bai sak swnamlaiwi khamrok to abo sadharon se. Aboni yagulo bo chini bororok prokriti bai sob somoi tongo. Mai ranani jora tamo gan wngnai, tamo rwchapmung wngnai, hukni jora tamo rwchapmung wngnai, kwchangmani molo, kolomani molo tamo bai gwdalnai. Abo bwswk khe gothok riwi chini sai swkangni okrarok je khai kwlangmani. Abono chwng jodi romwi narwkya khai, abono romwi narwknani bagwino tini bai 40 bosor, 40 years yakung rwkha TTADC. O 40 bosoro se chwng tini 14 bosor music college chwng khlai mankha. 14 bosor kakha chini music college wngmani. Onek uansuk laimani, onek kha kalaimani bisingtwi chwng omo hai khe khlaimani. Thinango tabuk je 50 je seat hostel tongmani, obono teibo kotor khlaiwi, taibo naithok khlaiwi, buini hasteni borok phaiwi oro naiphaikhai khakchangma manai jat, omo hai chwng khlai mano. Chini berai kiri o nwng nai naidi. Chini oro ADC ni or je ekta park tongmani, bwswk borok phai nai thangkha. Omo hai khaiwi chini Tripura ni bisingo chwng je ADC elaka o no jotoni sai naithok naijaknai manwi khwnwi rok bo chini oro tongo. Unukuti bo thangwi naidi, laibuma bai gwdaljak. Yango bo thangwi naidi nini Dumbur twima o bwswk si naithok. Omo hai khlai chikon chikon tabuk je kwmajak rok naituk naitugwi chini borok rok tikhlai. Chini borom gwnang EM Komol Koloi Mongtang hwnwi kaisa hatai sakao je tabuk je khlai tongmani, abo bo kaisa park. Omo bo kaisa chini laibuma o khursajaknai. Boni bagwino chini mo music college no chwng teibo develop khainani bagwi chini je uansukmani, oro teibo chwng sebokni sep sap rinani, oro teibo student bang rinani, swrwngnai rokno, phwrwngnai rokno teibo kha bacha rinani bagwi, uansukmung kwtal uansuk lainani bagwi chwng kwbangma chini omo hai Sir Bikash Rai Debbarma song hai, Sir Sukhendu Debbarma song hai, Sir Nanda Kumar Debbarma song hai, Sir Ruhi Debbarma song hai kwbangma chini Tiprasani bisingo bo swi kwrwng, rwchapmung kwrwng, uansuknai kwrwng, obotwi bororokno chwng omo hai khe tubui chini jara oro swrwng tongnairok, phwrwng tongnairok, borok bai bo uram uram chini seminar rwnani belai kheno dorkar tongo. Chwng sudu bosoro talsa ya, waisa ya. Omo hai khe chwng Sixth Schedule manmani salogo phano Tripura hasteni joto district ni joto chini 20 dopha, chini je tribe tongmani, 20 tribes, 20 numbers tribe tongmani, aborokni rwchapnairok, mwsanairokno tubui salsa tabuk chini stadium jekhon chini EM sir ni chaitokmung bai kotorma stadium eto naithok tabuk painani nai tongkha. Chwng 2000 bwskangni 24 rogo amo hai rok kaisa khlainani chini uansukthai, uansuklai tongo. Omo hai khaiwi chwng Assamo nukha Bihu, oi je Bihu rwchapnairok, Ohomiyarokni Bihu rwchapnairok prai 11,000 da bisingo kakhwna bwle, 11,000 loge kaisa rwui rwchaplaimani. Botwi rokno chwng uansugwi tongo. Chini je 20ta tribe tongmani, 20 tribes no bo salsa chwng omo hai khe tubuwi hayungni borokrokno chwng phunukna nainani muchung, phunugwi rina muchungo. Chwng 20 tribes rokno sini rinani bagwi omo hai khe kaisa chwng program khlai tongo. Hayungni bororok, chwng hai jara Thailand o tongnairok, Burma o, kwbangma nini Indonesia ni simi chengwi nai, Japan ni simi chengwi, Bangla o chwng hai Kokborok sanairok chwng chengwi, nangkhai borokno bo tubui chwng jodi omo hai khe phunugwi mankha khe, chini bisingni chini halok, chini bisingo je pherlaimung kwrwi wngwi tong phano, uansukmani sitra uansuklai tongmarok abo belai kheno kaham jagao phai sok painai. Boni bagwi Folk Music College ni chini student rokno ma bolai. Chini oro ba state o phangthung kwbangma kotor kotor program wngkha khe chini oroni Folk Music College ni chini student rok thangwi nai borokni performance je khlaimani je rwchapmung mwsamung phunukmani abo belai kheno bolainani wngkha chwng nango. Hwnkhe sudu oro simi ya, chini jaga jaga chwng kwrwng kwrwng jagao thangkha khe chini bisingo bo tabuk chwng bai chwng ei je competition je wng tongmani, competition, school by school competition, taklai bo chwng nukha 15 August chini Yakhli tamni bono Khumpui Academy ni rwngnokhlao bwswk naithok naithok chwng tam maya tong. Onek Agartala ni borok saka, nongni o program Agartala porjonto mesen jakha. Chikonsa jagao se aswk kotorma program khaimani, Agartala o aswk rang khoros khaio. Aswk khe rang swbaimani yagulo phano aswk khe naithok khe program norok khlai, borok bui khlai maya, norok khlai phurukha. Gana ginini school, chini music, folk music college ni student soho jotto jagani no omo khe phunukmani obo bo bolaijaknai kaisa. Tai bara kok.